A oligelli noctium atticarum libri tertii capitulum decimum tertium quod de Mostenes, et iamtum adolescens cum platonis philosophi discipulus foret audito forte callistrato retore in contione populi destitit a platone et sectatus callistatum hermippus hoc scriptum reliquit De Mostenen, ad modum adulescentem, ventitare in Academiam, Platonemque audire solitum. Atque is, inquit, de Mostenes, domo egressus, ut eimos erat, cum ad Platonem pergeret, cum plurisque populos concurrentes videret, percontatur eius rei causam. Cognoscitque currere eos Auditum Callistratum. Is Callistratus Atenis orator in Republica fuit, quos illi Demagogus appellant. Visumst paulum devertere, experirique, an digna auditio tanto properantium studio foret. Venit, inquit, atque audit Callistratum. Nobilem illam ten peri oropu dicen dicentem, atque ita motus et demultus et captus est, ut calistratum iam inde sectari coiperit, academiam cum Platone reliquerit.